Time-o spend Spain ne baake. Bari France taata jee ŋa tili saba ke jee. Yoo, Germany, Italy, wolu bee lafita puru ŋa futa jee. Bari waatoo le maŋ soto noo. Bari alhamdulillahi rabbil alamin, ŋa miŋ je jee, a ye n ɲaafaa baake. I ye a muta jee ɲaadii le, i ye tekkeyaa jee ɲaadii le? Non, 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 alhamdulillah, buuɲaa daŋo ŋa wo le soto jee. Anduŋ i funtita fanaŋ, i ye beŋolu bee attend, masha Allah, jaameŋo ka faa tep, walillahi alhamdu. Kodi maŋ bataa fanaŋ? Alhamdulillah, Ala tentu. So, i la naa jaŋ koteŋ, i ye muŋ ti France la jee, France, i ye naa jiibee koteŋ, i ye Gambia, i murunta naŋ. Muŋ ne mu i la faramfansoo ti, domandiŋ fo moolu ye jee. Haa, ŋa miŋ je doroŋ wo le mu ntolu ɲanta n tewoo siti la baake puru ka bankoo dookuu. Haa, because niŋ i ye wolu je i be ɲaameŋ, tooɲaa tooɲaa, niŋ i muruta jaŋ, yoo, i ka lafi daal, itolu be ɲaameŋ, ɲaato taato, n na bankoo fanaŋ si tara wo ɲaama. QM International, duniyaa bee, ali a lamoyi, ali ye a follow from Facebook to YouTube. Always like, comment, subscribe, and turn the notification bell only on YouTube. Don't forget to like our Facebook page, VM International. Assalamu alaikum, jiiberilaalu, m be ali kontoŋ na, ali too niŋ ali kontoŋo la. Komiŋ ali ye a loŋ ɲaamiŋ doroŋ, ɲiŋ ne mu Sheikh Kebu Cham ti, moo loŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ ali hakkili be a kaŋ nuŋ, a be ɲiŋ social media ko a taata taamoo la, ka taa ka moolu karandi diinoo la, aniŋ fanaŋ ka conference doolu attend. Bari alhamdulillahi, bii a fanaŋ futata jaŋ ne, a la time-o ɲiŋ, a futata jaŋ time-o miŋ na, it is around 1 a.m. in the morning. So, wo benta teneŋ luŋolu fee. Woto Kebu, foloo foloo, m be lafi la i niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ, i ye naa a fo moolu ye taamoo ɲiŋ keta ɲaadii le. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. BM. Alhamdulillah, ŋa moolu bee kontoŋ, ŋa Gambia diŋolu bee kontoŋ. Yoo, ka a tandi ko n taata kayira, n naata kayira. Alhamdulillah, taamoo ɲiŋ, alhamdulillah, a diyaata baake. Nte faŋo le forceta puru ŋa naa, bari itolu ye a je ko n ɲanta n na time-o spend na jee. Bari n ko hani dookuwo fanaŋ bi jee suwo kono, batu ŋa bori wo to, insha Allah. Bari Gambia diŋolu, alhamdulillah, n taata France, n taata Spain, a ye n ɲaafaa baake. Muŋ ne keta i la taa siŋo ɲiŋ ti, bari ŋa a loŋ ko, niŋ i taata Europe, moo jamaa ka a je le ko diinoo maŋ tara baluundiŋ jee baake. Kabiriŋ ite taata, ite ye muŋ ne suutee jee? Ŋa miŋ suutee jee, niŋ miŋ lafita diinoo la, i be diinoo soto la jee. Allahu akbar. Haa, niŋ miŋ maŋ lafi diinoo la doo, i lafita niidiyaa la, i be wo fanaŋ tara la jee. Bari n be kacaa la le, insha Allah. A baraka baake. Bari ɲiŋ ne mu i la siiɲaa foloo ti ka duŋ plane-o kono baŋ? No, ɲiŋ maŋ ke siiɲaa foloo ti. I la siiɲaa jelu le mu ɲiŋ ti? A siyaata le, baawo nte karanta Saudi le. Ŋa sanji 5 ke jee, aniŋ saŋ wo saŋ n ka naa liifoo la. Tooɲaa. Insha Allah. Alhamdulillah, n kontanta baake, komiŋ ali ye a loŋ ɲaamiŋ doroŋ, ɲiŋ ne mu n na seehoo ti. Seehoo a taata kayira la, a naata kayira la. N si a fo a ye doroŋ, bisimillahi. Woto, n baadiŋolu, komiŋ ali ye a loŋ ɲaamiŋ doroŋ, ɲiŋ ne keta Kebu Cham ti. Kebu Cham, ali ye a loŋ ɲaamiŋ doroŋ, a taata taamoo la, a fulantiŋ a naata naŋ kayira la. Woto m be a fo la Kebu Cham ye ko, welcome back to Mama Land, the smiling coast of Africa, miŋ keta the Gambia. Kibaaroo senemaa bee from VM. A kendemaa niŋ a koyiriŋ baa from VM. Kabiriŋ Facebook fo YouTube n ko VM. Use your voice to change the world through VM International TV. VM Radio and TV station is a professional and leading online media house. For more information, visit our website at www.vm-international-tv.com. VM, Voice of Media. Praise. Kika namba, kibaaroo senemaa bee from VM. A kendemaa niŋ a koyiriŋ baa from VM. Kabiriŋ Facebook fo YouTube n ko VM. You can watch it anytime on a VM. VM International. Duniyaa bee, ali a lamoyi, ali ye a follow from Facebook to YouTube. Always like, comment, subscribe, and turn the notification bell only on YouTube. Don't forget to like our Facebook page, VM International. VM International, yeah. Please don't forget to subscribe, like, VM International. Ali a follow de, wo bitoŋ diŋo ɲiŋ. VM Show. Waatoo ti jee de. Ali ali bulu kondiŋo diki jee, ali ka a follow. Wo wuleerindiŋo ɲiŋ. Ali wo diki de, ali ka a follow de. Ɲiŋ VM. VM International, yeah. Ɲaa wo ɲaa, tooɲaa le be labaŋ na. VM TV ko tooɲaa le be labaŋ. A diyaata le, a maŋ diyaa le, they are the best. A be ke la le, a be ke la. Ali sonta, ali maŋ soŋ, they are the best. A be ke la le, a be ke la saayiŋ. VM la kuwolu bee be international le. VM TV kuubaayaata. Saayiŋ i la kuwolu bee be international le. VM TV kuubaayaata, he. Moo ye miŋ fii, wo le, VM ye miŋ fii, wo le ka faliŋ, wo le ka faliŋ, wo le ka faliŋ. Yaara la kuwolu bee mana ka le kensenti. A meeta ɲaa wo ɲaa, tooɲaa le be labaŋ na. VM International. You are the solution to make this world a better place, yeah.